No okej, leć. Krzysztof Małkowski, łot numer 3, Amaro Kids Style Challenge. Pokaż sztanga, 20 kg. Pokaż plate'a. Plate 15. Z drugiej strony to samo. Ale ja tam się nie podpalam. Trudno bateryjka, tak? 3 minuty. Nie myśl o nogę. Nie ma nóg. Robię to rękoma. 200. Jest gotowe? Tak. 3, 2, 1, lecisz! Dwa. 3. 4. 5. 6. Teraz 5 trasterów. 3. Troszeczkę niżej teraz. 4. 5. Zajebiście, stary. 4 snecze. Mocno. Trzymaj ją nad sobą. No rep, Krzysiu. Raz. 2. 3. Mój baten 4. Super. 5 klinów teraz, mordo. Dajesz od razu, super. ma stangara. Raz. Utrzymaj to, dawaj, touch and go. 2. 3. Dawaj, jeszcze 2. 4. Dawaj, lecisz. Dawaj. 5, pięknie, 4 trastery. Nie puść jej. Raz. 2. 3. Jeszcze jeden. 4. Zarąbiście. Stary, 3 snecze. Odetnij trochę. I jedziesz. Kola to linie. Raz. 2. Jeszcze 1. Dajesz mocno. Szybko pod nią wejdź, Krzysiu. Super. 3, zarąbiście. 4 kliny. Jedziesz 2, dalej. 3 wdechy i lecisz. Już końcowa. Raz. 2. 3. Jeszcze 1. I nie puszczaj jej Dajesz potem. mocno. Dawek się, nie zastanawiaj się. 4. 3 trastery, dawaj. Raz. Mocno. Trzymaj ją. 2. Jeszcze 1. Super. Zarąbiście, stary. Jeszcze 2 snecze teraz. Już końcowa, coraz mniej. Dajesz. Krzysiu, już masz tylko kilka repów. Super. Jeszcze 1.
Góra, utrzymaj to, pięknie. Dawaj, 3 kliny, 2 trastery, 1 Już snatch. ostatnie. Nie Dajesz. puszczaj tej sztangi. Raz. I znowu. Od razu. 2, pięknie. Jeszcze 1 i od razu 2 trastery. Super. 2 Dajesz. trastery. Raz, utrzymaj ją, nie puść jej. Dawaj. Super. 1 snatch. Ostatni, dajesz. Ostatni snatch. Super. Utrzymaj. Pięknie.